Sa unang tingin, arig na produkto dagitoy ang nairanta para kaditi ubing, na dumaduma amaris, disenyo ken pati flavor. Ngem numiraen, digiti abanag ket nairanta para kaditi nataengan nga agve-vape. Gapoy ti panagraira dagiti a produkto ken adda iti negatibong epekto na iti salunat kun dagiti health experts mailunglungalong iti pannakaibanda. Basar pa iti Provincial Health Office, mabobserbaran da nga umadadupay digiti agtutubo ti agus usaren iti vape. Vaping is similar to cigarette smoking. So para kanyak uman namo nga permi kadto nga ilunglungalong da nga bill. Yes. Hopefully ma-approvean the soonest possible. So ti amuda ket it's a normal thing. Especially digiti young ones, makita da ni tatang nanang da nga agbe-vape ket agbe-pak mamyat, makisusop damit. Inasyarmi ti maysa a pagtagilakwan ti vape iti syudad ti Lawag. Kuna ti seller ani John, saan nang agpaypayso anagan, adda digiti gundaway nga adda menor de edad nga agpagatang iti vape kadagiti nataengan. Ngem inpalawag na nga aramiden da amin akabeelanda, tapnon awan digiti minors a makausar kadagiti produkto da. Dangamin ti CCTV mi dito sir, kaya makikita tayo boss mi. Kaya may sapay, alay mi digi JIID da, tapno ang moment lang no talaga nga 18 years old da. Kam ngamin mabalin nga agla ko ti minors ta agunget da. Yes, sir. Agunget di boss ko. Against na kadito yung minor nga agbe-vape ta. Yes. Already kita yung minors nga agsigsigarilyo. Idawdawat dapay kadagiti dadduma a vape shops ken kastapay digiti cigarette sellers asaan da kumaalakwan digiti menor de edad. Kuna ni John akang runaan kadagiti customers da ket digiti dating agsigsigarilyo. Adupay digiti pagayam na nga adda apilyan da iti ag-vape, gaputa patsenda a less harmful daytoy. Innayon na ano maiban man ti vape, nasken laeng a maipawil pay kuman digiti dadduma a produkto a makaperdi iti salunat kas iti sigarilyo. What nga nagyosyosi, sir? Lamang nga nagyosyosi nga nagsakit gapot pa nagtabisyo na. Damit latta sir kakadjay. Di maperper nip-nipen na. Adam among, sir. Ada di dagdo mga barkadak sir. No kaya dangay pasarding mitibate. Ipasarding daw mo na ta sigarilyo kasi isot na mo nga nakabangbang ti arubayan tayo. Kabayatan na sumagmamanong meten at awen nga agsigsigarilyo ni Maria. Saan nang agpaypayso anagan? Kuna na minsan na napinadas iti ag-vape, ngem adada pilyan na latta iti agsigarilyo. Mga 6 lang. 6 na sticks. Mahal ba ang yosi? Tag 10 lang. Ha? Tag 10. Tig 10. So 60 pesos na yun. Okay. So anong naging effect ng pag-yosi sa'yo? Wala naman. Hindi ba sumasakit yung ulo mo, nahihilo sa umaga? Hindi. Oo. Pero bakit gusto mong nag-yosi? Wala lang. Tininay mo na bang tanggalin ang pag-yosi? Hindi kaya. Hindi kaya. So nag-try ka na before? Oo. Bakit mahirap? Hindi talaga kaya. Ewan ko. kaya. Umanamong met ti PHO nga agpada ang mapaigitan pay kuma iti pan naka-regulate saan laing addictive vape products ngem ket di pati pay iti sigarilyo. Kunada nga amuda iti rigat na iti mangikat kadagiti abisyo ket nasayaat no agtitinulong iti amin tapnon saanen nga agbalin pay a problema daytoy digiti sumarsarano nga henerasyon. No kas pagarigan ibanda dito vaping dapat same as true with the cigarette smoking. That's also may standard. Yes. No total ban. Yes. But the regulation itself, of course, kasi adadamet digitay talaga nga agos usara nga hante nga mapigilan detan talaga nga isa lang kuma they are addicted to it na. Yes. But then di lang idawdawat ko is that and the next generation dapat tumulong digito yan nga agos usara nga mang stop. Mark Magdirila, Balitang Solid North.